Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг комкоммӕ эфиры радзырдта йӕ районы проблемӕтӕ аиварс кӕныныл цы куыст цӕуы, уыдӕттыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Знауыры районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта Хъорнисы хъӕуы фӕндаг сцалцӕг кӕнын. Дзаттиаты Тотырбеги уынгыл фӕндагон службӕтӕ райдыдтой асфальты фыццаг фӕлтӕр ӕвӕрын. Нӕ телеуынынады алӕвӕрд Дӕ изӕр хорз Ирыстоны уазӕг уыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Дзырд цыд районы актуалон фарстытыл. Сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы нуазыны доны фӕндӕгтӕ ӕмӕ хъӕуты электрон тыхы проблемӕтӕ аиварс кӕныныл. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан паддзахадон телеуынады комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ лӕвӕрдта Дзусаты Тамерланы фарстытӕн. Алан радзырдта районы проблемӕтыл ӕмӕ сӕ куыд иварс кӕнынц, уыдӕттыл. Раздӕр президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы уыд Знауыры районы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Плиты бирӕсывӕллонджын бинонты. Уыдонӕн басыгъд сӕ хӕдзар. Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты президент федта зымӕгмӕ районы фӕндӕгтӕ куыд цӕттӕ сты. Фембӕлд Хъорнисы хъӕуы цӕрджытимӕ уыдон президентмӕ бахатыдысты алы фарстыты фӕдыл. Ноджыдӕр Джоди адӕм кӕсыдӕр адӕм сӕхи фарстаты тыххӕй дӕр бахатыдысты, уыдонимӕ дӕр ныхас ӕрцыди. Сӕры тыхсынч, сӕм фӕкӕсын, иуылдӕр порученитӕ радта. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Хъорнисы хъӕуы арӕзт ӕрцыд хид, уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы уыд мӕгуырау уавӕры ӕмӕ тӕссаг уыд ӕрмӕст автотранспортӕн нӕ, фӕлӕ ма фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Ныр ног арӕзт дзуапп дӕтты инженерон стандарттӕ. Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ разы лӕууы фӕндӕгты хӕрзарӕзтады фарст ӕмӕ уый та районы администрацийы уавӕртӕм гӕсгӕ скъуыддзаггонд цӕуы. Фӕндаги хабар дӕр ныхас кодтам адӕмимӕ дӕр размӕ, цӕмӕй 85 километр круговой арӕзт ӕрцӕуа. Абон дӕр Джудиуш фарста. Нӕ фӕрӕзтӕй нын уогӕн фӕсух кодтой ссӕдз 17 миллион. Мӕ ӕвӕццӕгӕн иннӕ мӕнӕн баззайдзӕни. Ссӕдз планировка сараздзӕн зӕрӕвӕри. Не плановия сараздзӕй тыххӕй мӕ махӕн уид ус фӕндаги тыххӕй фӕрӕзтӕ нӕй, фӕлӕ дӕр хъуамӕ саразӕм ме баджахтӕ кӕнӕм. Республикӕйы ӕппӕт районты администрациты сӕргълӕуджыты раз цы ахсджиаг фарст лӕууы, иу цӕрджытӕ хъӕутӕй горӕтмӕ кӕй лидзынц, уыцы хъуыддаг ӕруромын. Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъӕуы хъӕуы цӕрӕг адӕмӕн уавӕртӕ саразын, уый у хъӕуты хӕрзарӕзт, сӕйраджыдӕр та хъӕуты куысты бынӕттӕ амал кӕнын ӕмӕ ӕмбӕлон куыстмызд. Нӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ фӕсивӕды куыд бауромӕм, цӕмӕй хъӕутӕ молизой хъӕутӕй, цӕмӕй хъӕутӕ зарӕг ма кӕной. Стыр программӕтӕ хъӕу саразын, стыр фӕрӕзтӕ хъӕу саразын, цӕмӕй адӕм хъӕутӕм фӕстӕмӕ ахи ма кӕной. Абон уалджы чӕуыл фыццагдӕр, цӕмӕй уалджы чи уыдон ма уа, уыдоны хӕсӕм куысты бынӕттӕ куы фӕзына. Уӕд уже сӕвджыстон ӕмцъускай. Тынг бирӕ адӕм мӕм сыдысты, мӕм зыдтой, стыр объемтыл хъуымац куса, мӕн абон дӕр гъӕлмӕ кӕсынц сӕ гӕххӕтт аразынц, цӕмӕй техника кӕронмӕ ныккӕной ӕмӕ уже серьезный райдайой кусын. Ӕмӕ сӕ хъауджыни адӕм, кӕдон кусой. Мӕджы разынди лӕппутӕ, кӕдон фалийӕ дӕр сты, зыдтой, мӕджы кӕд къамазыл куыста, кӕд чъикъланыл куыста, манипуляторов разный техникӕйыл мӕнӕ сӕвджыстӕммӕ бакусысты. Цӕрджыты ноджы иу ахсджиаг фарст нуазыны донӕй сӕ сифтонг кӕнын Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарст цадӕггай ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ иуварсгонд цӕуы. Ныридӕгӕн районы администрацийы тыхтӕй донӕй ифтонг ӕрцыдысты Знауыры районы бирӕ хъӕутӕ. Ссыди Орчъынеты донарӕзт, ӕрцыди Приневы дӕр донарӕзт, сӕ протяженность Орчъынеты сарӕзтам 700 метр, Принев сарӕзтам 900 метр, ӕмӕ нӕм Бехъмары кӕй саразӕм иу километрмӕ ввахс. Ӕрбахатынч форум Бартай комы сарӕзтам, Зивлеты комы сарӕзтам, кусӕм сыл. Дзырдтой ма хъӕуы цӕрджыты электрон тыхӕй ифтонг кӕныныл. Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы аз кусын райдыдтой хъӕуы уӕнгты рухсытӕ бакӕныныл, куыстытӕм бакодтой сӕ 70% ӕмӕ дарддӕр дӕр конд цӕудзысты. Рухс кӕм нӕ фӕразы, стъолбатӕ кӕм фӕлдӕхынц, мӕ уыдоныл дӕр. Куыст нӕ фӕнды зӕгъын ӕвзӕристы тыххӕй тӕригъӕддзаджы сӕвы куыст Улица алюминиевый проводтӕ сидмӕ ивынч. Афтӕ сейчас на планмӕ гӕсгӕ освещение где-то процентов 70 знал района арӕзт ссыдис. 300 лампочкӕтӕ раивтам. Где 120 плафонтӕ сӕвӕрдтам дополнительно. Знаурский район афтӕ вообще Именно район. Ӕрдзырдтой ма ӕмбӕстӕгты цӕрӕнуӕттӕ сифтонг кӕныныл. Гобозты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Знауыры районы социалон цӕрӕнуат райсынмӕ номхыгъды ис 100 адӕймаджы онг. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты поселочы арӕзт цӕуы ноджы иу бирӕфатерон хӕдзар, кӕцы фӕрогдӕр кӕндзӕн цӕрӕнуатон проблемӕ. Къамис ахуыр кӕны, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной цӕрӕнуатыл иууыл тынгдӕр чи тыхсы, уыдон куырдиӕттӕ. Биазырты Стелла, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан Знауыры районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй Хъорнисы хъӕумӕ цы сӕйраг фӕндаг цӕуы, уый уалдзӕгмӕ бацӕттӕ кӕной асфальты фыццаг фӕлтӕр ӕрӕвӕрынмӕ. Фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 5 километрӕй фылдӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ ма бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ноджыдӕр иу актуалон проблемӕйы фӕдыл. Тыхсын сӕ кӕны хъӕуы хиды уавӕр. Хъӕуы йӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Хиды уавӕр цӕрджытӕн уӕлдай зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны зымӕг, тӕссагыл у цӕуын. Хъӕуы цӕрджытӕй сӕ иу бахатыд президентмӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕса техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕгӕй, ӕмӕ аразгӕ та скӕндзысты сӕхӕдӕг. Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы Цъорбисы хъӕуы фӕндаджы арӕзтадыл кусдзӕн техникӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ бакусдзӕн хид сцалцӕг кӕныныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы хӕрзарӕзт цӕуы фараст уынджы. Куыстыты фылдӕр хай бакондӕуыд, цалдӕр уынджы та арӕзтадон куыстытӕ сты фӕуынхъус. Цхинвалы Дзаттиаты Тотырбеджы уынгыл абон ӕрывнӕлдтой асфальты фыццаг цъар ӕвӕрынмӕ. Уый размӕ ам бакодтой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ. Кусджытӕ ногӕй ауагътой доны, газы ӕмӕ рухсы хӕтӕлтӕ. Коммуникацитӕ дӕргъвӕтин азты ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ-иу арӕх фехӕлдысты. Ныр цӕрджытӕ райгонд сты ацы проблемӕтӕ иуварсгонд кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ уынг хӕрзарӕзт кӕй уыдзӕн, уымӕй. Бацӕттӕ кодтам иууылдӕр. Мӕнӕ фыццаг слой асфальт вӕрӕм ирын. Абонӕй фӕуыдзыстӕм. И сразу будем готовиться дыккаг слоймӕ дӕр. Тротуартӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ну, к концу где-то до 20 ноября ощущение уже сдам Евгений иууылдӕр полностью. Ма нӕм ис иннӕ уынгтӕ, уыдон дӕр иууылдӕр цӕттӕ кӕнӕм уже под асфальт, по первый слой. Ну, надеюсь, погода-то дӕр нӕ бадджысты. Уынгӕн йӕ дӕргъ у 400 метры. Проектмӕ гӕсгӕ аразджытӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой тротуартӕ. Асфальтгӕнӕн куыстытимӕ уыцы иу рӕстӕджы специалисттӕ ӕвӕрдзысты плиткӕ. Фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы проектыл цӕрджытӕй алчи разы нӕ уыд. Уый фӕстиуӕгӕн графикӕ чысыл фӕфӕстӕдӕр сты. Бирӕтӕ нӕ разы кодтой сӕ рӕзты цы сӕнӕфсирты бӕлӕстӕ уыд, уыдон тротуарӕй сисыныл. Исау переулок Джаппева. Уым дӕр плиткӕ фӕуд кӕнынц. Мӕ байдагдыстӕм цӕттӕ кӕнын нӕ къуыримӕ асфальтмӕ. Уый гыццылдӕр у 200 метры ӕмӕ куыд хуыздӕр уыдис ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уыдаид. Сӕ машинӕтӕн дӕр, таксийӕн дӕр къухӕй сӕ афтӕ саразӕм. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Ныридӕгӕн куыстытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронмӕ. Сӕ фылдӕрыл ӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг цъар. Дыккаг сывӕрдзысты ноябры мӕйы фӕудмӕ. Ленингорский дӕр сывӕрдтам, Хъорнисский дӕр, абон ам дӕр сывӕрдзыстӕм. Мӕнӕ къуыри уже цыппар уынгыл хъуамӕ первый слой фӕуазӕм. Люктыл хъӕуы схӕссын мӕ сӕ второй слой бацӕттӕ кӕн. Вивӕм байдал тагъд. Цӕттӕ кӕнӕм ноджы нӕ къуыримӕ цыппар уынгыл. Дыууӕ переулок, пятый переулок, шестой переулок. Джад это Саккоевы уынг, Сикоевы уынг. Адон цӕттӕ кӕнӕм нӕ къуыримӕ под первый слой. Переулок та сты, восьмой переулок та сты, пятый мӕ шестой. Азы кӕронмӕ ног райдзаст уынгтӕ уыдзысты Ленингоры, Хъорнисы, Сиукъаты Таймуразы, Бакуйаг комиссартӕ, ӕстӕм июны фӕндзӕм ӕмӕ ӕстӕм зылд Саккайы-фырт ӕмӕ Дзаттиаты Тотырбеджы уӕнгтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Сыхаг бӕстӕ Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ куыд ӕввахс кӕнынц, афтӕ сӕм уавӕр кӕны ӕндыгъддӕр. Сӕ парламенты сӕрдар куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй оппозици йӕхи цӕттӕ кӕны паддзахадон фӕфӕлдӕхтмӕ. Сабаты Гуырдзыстоны уагъд цӕудзысты парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ нӕ сыхаг республикӕйы уавӕр сабыр нӕу. Гуырдзыстоны парламенты спикер Шалва Папуашвили куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ гӕнӕн ис ӕркӕной паддзахадон фӕфӕлдӕхтмӕ. Гуырдзиаг оппозицимӕ ӕххуысмӕ фӕзындзысты ӕнӕхицауадон организациты хъусцӕрджытӕ. Папуашвилийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон сараздзысты мӕнг хыгъдтӕ ӕмӕ фехъусын кӕндзысты, ома ӕвзӕрстыты рӕстӕджы уыд фӕткхалӕн цаутӕ. Дарддӕр алкӕмӕн дӕр зындгонд сценарий, уӕнгты дзыллон змӕстытӕ ӕмӕ йӕ хатдзӕгтӕ уыдзӕн хицауад тыххӕй бацахсын. Факттӕ ӕмӕ нысӕнттӕ амонынц уымӕ, зӕгъгӕ, ис паддзахадон фӕфӕлдӕхтмӕ чи цӕттӕ кӕны, ахӕм къорд. Гуырдзыстоны парламенты спикер Шалва Папуашвили ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ныгуылӕйнаг чиновниктӕ Украинӕйы уӕрӕсейаг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы райдианы хӕдразмӕ хатыдысты Тбилисмӕ, цӕмӕй баиу уой Уӕрӕсейы ныхмӕ санкцитӕ. Уыдысты серьезон ныхӕстӕ, бирӕ хатт серьезон ӕмӕ хатт та несерьезон адӕймӕгтӕй. Бирӕ хатт зын уыд бӕрӕг фарстатӕ серьезонмӕ райсын. Хӕст райдианы фыццаг аз мах ӕрмӕстдӕр архайдтам ууыл, цӕмӕй алыхуызон визитты рӕстӕджы ӕмбарын кӕнӕм, Уӕрӕсейы ныхмӕ нӕ бон санкцитӕ бакӕнын цӕмӕн у, уый тыххӕй. Сӕрмагондӕй мын мӕхицӕн загътой, зӕгъгӕ, нӕ хъӕуы тӕрсын, Цхинвалӕй артиллери Тбилисмӕ нӕ бахӕццӕ уыдзӕн. Тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмбырды президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ 26 октябры нӕ республикӕйы уавӕр хъуамӕ уа сабыр. Ошикъойы саботы нӕ хуссарварс сыхӕгтӕм ӕвзӕрстытӕ сӕвы. Ӕндӕр ӕндӕргъуызӕн информацитӕ хӕццӕ кӕнынц исоводмӕ. Карзӕй-карздӕр сӕм кӕны ситуаци, уыимӕ иумӕ Абхазырдӕм дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстонырдӕм план кӕнынц провокацитӕ аразын, куыд границӕйыл, афтӕ мидӕгӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ хъуыдыйӕ кӕнӕм МВД дӕр йӕ тыхон структурӕтӕ фылдӕр уыдон ОМОН цубырдӕр ивгӕдджагӕн уыдис ГАИ-имӕ иу рӕстӕджы совместный рейдтӕ дӕр арӕзт цыдис, кӕдӕй хъуыды кӕнут, ӕмӕ йыл ахъуыды кӕнӕм. Рейдтӕ нӕ диздаргӕйӕ, нӕ фхӕргӕ. Уый размӕ уӕрӕсейаг лидеры пресс-нымӕрдар Дмитрий Песков фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе фиксаци кӕны ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕ Гуырдзыстоны ӕвзарӕн кампанийыл кӕй ӕндавынц, уый. Оттаты Алена Тататы Заринӕ информацион рауагъды абон. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон банысан кодтой Централон библиотекӕйы. Уый фӕдыл бацӕттӕгонд ӕрцыд поэзийы изӕр. Стыр гоймаджы ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты скъоладзаутӕ. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырдыл 165 азы сыххӕсты цытӕн Централон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр Хетӕгкаты Къоста, зӕгъгӕ. Изӕры алы хайадисӕгӕн дӕр йӕ бон уыд стыр поэты сфӕлдыстадӕй фылдӕр базонын. Невольно вспоминаются слова Куста Хетагурова. «Я счастья не знал, но я готов свободу, которой я привык, как счастьем дорожить, отдать за шаг один, который бы народу я мог когда-нибудь к свободе проложить». Куста – целая эпоха в истории нашего народа. Он был и остается мудрым учителем последующих поколений осетинских писателей. И также он остается вершиной осетинской литературы, остается нашей национальной гордостью. Стыр ирон генийы поэзийы тематикӕйы ӕвдыст цӕуы райгуырӕн зӕхмӕ адӕммӕ ӕгӕрон уарзондзинад, арф патриотизм. Ацы аз йӕ 165 азы юбилей нысан кӕнынц ӕппӕт дунейы иууылдӕр, кӕмдӕриддӕр ирон адӕм ис, кӕцыдӕриддӕр адӕймаджы зилы ирон туг, уыдон иууылдӕр. Фӕсарӕнты уой, Ирыстонӕн йӕ цӕгаты хайы цӕрынц, йӕ хуссары хайы цӕрынц, уӕддӕр махӕн абон у Къоста алкӕмӕй уарзондӕр фыссӕг, кӕцы нын дзырдта нӕ бартыл, кӕцыйӕн йе мдзӕвгӕтӕ абон дӕр сты тыхджын актуалон ныры рӕстӕджы. Къоста Ирыстоны ӕрӕййӕфта тынг зын уавӕры. Ӕрцыдтӕн, мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Фыста ракӕсы мдзӕвгӕйы, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ иубӕстон адӕмы мӕгуырӕй ссаргӕ нӕ асасти йӕ зӕрдӕ, йӕ ныфс. Къоста рапарахат кодта стыр ӕхсӕнадон ӕмӕ сфӕлдыстадон куыст. Литературон изӕры хайадисджытӕ, библиотекӕйы кусджытӕ, фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Додой. Фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Ӕнгуылдар, дзывылдар, кӕм хӕты зымӕг, Цы бӕстӕ, цы хӕхтӕ фӕтӕхынц уынӕг, Кӕм рӕзынц, кӕм цӕрынц дӕ хотӕ, дӕ мад, Тӕхудын, тӕхудын, кӕмӕн сдӕ цард. Зынгӕ поэт, рухстауӕг ӕхсӕнадон архайӕджы уацмыстӕ ӕнустӕм цӕрдзысты адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ сты ирон культурон бынты ахъаззаг хай. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда. Знауыр районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7, Дзауы районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 5, Къуайсайы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, Ленингоры районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 9 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлд мӕ эфиры.